Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob mos txhua sawv daws. Ntawm no kuv yuav tuaj tham txog tej yam zoo rau peb sawv daws kawm txog ntawm phooj ywg zoo npaum li cas los yeej tsis cuag kwv tij no na. Qhov kuv hais no no mas yog ib yam koj mus ua phooj ywg rau leej lwm tus, tseem nyiam sib hlub zoo npaum li cas los txoj kev txhawb siab ntawm luag hais tias xiauj tais no yeej tsis muaj ib sim neej li. Nws tsis yog koj kwv tij mas sim neej no nws yeej tsis lam tuag txhiaj koj li na cov phooj ywg cov kwv tij sawv daws. Qhov no cov laus ib txwm ua ntu zus tham txog nqe no. Kuv yuav muab ib qho sab sij huam piav rau peb Hmoob tau kawm. Qhov ntawm no yog ib qho uas kuv tau hnov los ntev ntev lawm. Muaj ob tug phooj ywg txawv xeem noj sib hlub haus sib cev, sib qhia siab kawg nkaus, ua lag luam los yeej sib qhia kawg nkaus. Tab sis nws muaj ib hnub muaj ib tug zoo kwv tij hais rau nws tias ua ntej nws yuav ua phooj ywg zoo tshaj plaws thiab yuav hlub txog hnub tuag nrog nws ib tug phooj ywg ntawd, nws yuav tsum paub qhov siab qhov qis ua ntej nws mam ntseeg siab rau tas. Ces tus kwv tij thiaj qhia rau nws tias koj yuav tau mus sim nws siab seb nyob hlub koj npaum li cas no. Yog li tus kwv tij ntawd muaj ib hnub nws mus yos hav zoov, ces nws mus tua tau ib tug phawj mas lub loj heev, ces nws muab coj mus zais rau pem hav kaub lawm. Ces thaum no nws muab zais rau pem hav kaub tag ces nws thiaj los rau ntawm nws tus phooj ywg zoo tshaj plaws. Nws ua dag nws tus phooj ywg tias, phooj ywg, wb sib hlub ua no, koj puas yuav kam nqis tes pab kuv thiab? Yog koj kam nqis tes pab kuv no, koj yuav muaj lub tswv li cas los pab kuv? Ces tus phooj ywg ntawd txawm hais rau nws tias, yog vim li cas es koj kom kuv pab koj cas? No ces tus phooj ywg ntawd txawm teb rau nws tias, ub phooj ywg, wb sib hlub npaum no, kuv xav kom koj pab kuv zaum no tau plaub los. Es yog cas ho tau plaub? Kuv mus yos hav zoov ces kuv txawm tua tau ib tug Meskas tuag rau pem hav zoov lawm, es seb koj yuav pab kuv tau li cas? Yog koj kam pab kuv ces pab wb muab niag Meskas ntawd coj pab zais rau qhov kuv muab nws tua tuag rau pem lawm. No ces nws tus phooj ywg uas nws ntseeg siab tshaj plaws hais rau nws tias, ub, yog koj mas kuv pab tsis tau koj na, koj yuav tsum ua koj tus kheej xwb, kuv tsis paub pab koj na. Yog li nws thiaj tau pais ntawm tus phooj ywg ntawd mus rau tom ib tug kwv tij. Tus kwv tij ntawd mas yog nws tsev neeg kiag, nws thiaj hais rau nws tus kwv tij ntawd, nws tseem mus hais tib yam nws hais rau tus phooj ywg tias, tij laug, zaum no kuv tau plaub lawm yuav ua li cas? Koj puas muaj ib lub tswv yim yuav los pab thiab ntawm tau qhov teeb meem no kom kuv txhob raug plaub raug ntug? No ces nws tus tij laug ntawd tseem hais rau nws tias, es kwv txhob nyuaj siab, tej koj xwb, yooj yim puas muaj neeg pom, yog koj txawm koj tua tus Meskas ntawd tuag lawm koj puas muaj neeg pom? No ces nws hais rau tus tij laug tias, tij laug kwv tij no tias, ub, tsis muaj neeg pom tab sis kuv mus zov mos lwj na, cas ua kuj kua kuj kua los ces kuv tseem tib phom no mus saib no yog ib tug Meskas ces kuv muab zais rau pem tau kaub pem lawm. Ces tus tij laug tias txhob nyuaj siab, nqa hlo wb mus muab nws khawb kom tob muab faus rau hauv ces tsis muaj neeg pom, ces koj yeej tsis ntsib teeb meem mas. Ces tus tij laug ntawd tseem nqa hlo ces nkawd mus txog pem hav zoov ces nws tseem mus muab cov ntoo fwb cov ntoo tshem tag ces nws hais rau tij laug tias, tij laug, tus Meskas kuv tua ces yog nyob ntawm no xwb. Ces tus tij laug txog txog ces cas tsis yog Meskas ho yog ib tug phawj mos lwj loj kaum tsib ceg. Ces nkawd ob kwv tij thiaj li muab tus mos lwj no nqa coj los register tag ces nkawd thiaj coj los sib faib tag ces tom qab tus phooj ywg ntawd, nws tus phooj ywg ntawd thiaj li muab mloog saib ab yam puas mag qhov taub no, tab sis muab mloog cas ab yam ho tsis mag. Ces tus phooj ywg thiaj mam tuaj nug tias yog vim li cas koj mus tua tus Meskas ntawd ua cas lawm? Nws tias kuv tsis tau tua Meskas, kuv xav sim seb ntawm kev phooj ywg sib hlub thiab ntawm kwv tij txawm deb npaum li cas, tab sis hnub no kuv twb paub qhov answer hais tias sib hlub npaum li cas los tsis cuag kwv tij no na. Ces nkawd ob tug phooj ywg ntawd cia li tsis sib ua phooj ywg zuj zus ces nws thiaj txav deb zuj zus ntawm tus phooj ywg ntawd mus rau tom cov kwv tij lawm. Yog li qhov no yog ib qho case uas yeej tseeb nyob rau lub teb chaws Amelikas no kuv twb hnov no qhov no ntev los lawm, yog kuv thiaj muab coj share rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob tau mloog thiab tau kawm txog qhov no na. Mas qhov no yog ib qho uas yeej muaj tseeb, yog tsis yog yus roj yus ntshav, tsis yog yus kwv yus tij, ces yus yeej tsis kam tuag txhiv yus na. Yog yus kwv yus tij yus roj yus ntshav lawm phem zoo ces sib cav sib ceg los yeej sib hlub dua na. Mas kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob ua phooj ywg rau lwm xeem lwm qhua no mas nws tsuas yog zoo tej yam xwb, nws tsis zoo 100 percent na, nws tsuas zoo li thaj tsam li ntawm 30 percent xwb na. Yog koj muaj tej yam zoo, tej yam nws nyiag tau ces nws thiaj ua koj tus phooj ywg xwb. Yam yuav tau noj ces nws thiaj ua phooj ywg rau yus xwb. Ho yam yuav tau plaub tau ntug, yuav raug cuab raug ci ces nws yuav tsum khiav tawm ntawm koj xwb. Yog li qhov no yog ib qho uas kev kawm ntawm peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Qhov case no nws tsis yog ib qho no xwb, muaj ntau tshaj no. Teb chaws Nplog los yeej muaj ib yam, teb chaws Amelikas no yeej muaj ib yam. Ces hnub no kuv los muab qhov no me me no coj tham share rau peb ib tsoom phooj ywg li zaus muaj li yam, kuv mam rov qab muab coj tham dua na. Es sib ntsib dua cov phooj ywg, yog tias nej nyiam kev kawm kev tswv yim thiab no ces thov pab tso ntiv tes thiab comment rau kuv na. Es sib ntsib dua, thov kom Vaajtswv Yexus pab koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus, kom txhob muaj mob muaj nkeeg, ua dab tsi los kom tau, khwv nyiaj los kom tau na cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Sib ntsib dua.